positive kamo, every 6 months gud an pagtumar. Okay, naintindihan? Okay, sige. Sige. Ano contraindication hin pagtumar hin kanan cysto nga sakit? Okay. Actually, amo ini po an yakan ha amon ni Doc Ida gihapon ngadto. Yakan gihapon po ni Ma'am Marep sa usa gihapon nga DOH HRH. Siring niya kuno, kon may history kuno hin bleeding, bawal kuno tumumar hin para-cysto nga medisina. Okay. Basta maaram man kamo hito, kon may-ada kamo history hiton gindudugoan or bleeding. Ha? Ikaduha, may-ada haranat. Okay. Hito nga adlaw. Pero if ever, waray na kamo haranat, baka the next day, okay it iyo lawas, diri maluya, diri nagsisinakit it iyo ulo, diri maulol an iyo tiyan, pwede kamo tumumar. Okay. An pagtumar naton han cysto, praziquantel nga medisina para cysto, kinahanglan po busog. Kinahanglan po nakaon, ngan diri po gin-a-allow nga matumar kita hin gab-i. Kinahanglan aga, waray kamo ginhihimo, diri kamo nalakat. Adi la kamo iyo balay. Kon mahimo, ha? Kay ano? Kay may-ada kasi ito instances nga malingaw ha ulo. Okay? Labi na adto mga first time nga natumar. Malingaw ha ulo, ngan may-ada gihapon ito time nga nagsasakit an tiyan. Pero kon mag-ul-ol po it iyo tiyan, pwede la po kamo uminom hin mapaso-paso nga tubig. Ngan kon malingaw pa an iyo ulo, pahuway kamo ha iyo balay. Ayaw kamo paglinakat. Ha? Okay. So, an pagtumar, yana po nga aga, after 4 hours to 5 hours hit udto, kahuman niyo kaon hit udto. Amo an pagtumar han second dose. Ayaw niyo liwat pagtigdaa, ha, kay nabase kita ha timbang an paghatag han medisina. Okay. Kon pira po an iyo timbang, amo po ka tablet an paghatag han praziquantel. Kon dako kamo, congratulations. Balita. Okay. Nabase po kita han timbang han usa ka tawo. Magbi-BP po anay kita para po pagtumar niyo, diri po kamo hataasan BP. Okay. Ha? Pero kon elevated po an iyo BP, hataas po yana an iyo BP, may-ada man po kita ngadi pagpaubusan an iyo BP, makapa-relax kamo, ngan pwede na kamo makatumar. Ha? Naintindihan nato? Okay, sige. So, ano kuno it common nga side effects hit praziquantel? Common, ha? Okay. Maulol it ulo, malingaw,